Хәйерле көн, қадірлі тамашасылар, эфирда одна сығарылышы. Күміртауда бюджет башқарылуы бойынса асық тыңлаудар болып өтті. Өткен елесіндә бюджет 101%-ға өтелген. Толы мәлімет артабан. Хакиметтің конференциялар залында бюджет өтеліші бойынса асық тыңлаудар болып өтті. Планға қоратта келімдер бойынса бюджет 101%-ға өтелгені тұранды. Хакимет башлығының финанс мәселелер бойынса орынбасары Гүлнар Көчербаева еткерді. Структуре доходов бюджета налоговые доходы составили 407 миллиона рублей или 25%, неналоговые доходы 91 миллион рублей, 6%, безвозмездные поступления 1,122 миллиона рублей, 69%. Налоговых и неналоговых доходов в городской бюджет за 2019 год поступило 498 миллиона рублей. Бюджеттің төп үлеші ғалымдар бойынса келімдерден тұра, ол 1% тәшкел еті. Сығымдар бойынса қала бюджеті планға қоратта 98%-қа өтелген. На реализацию муниципальной программы развития улично-дорожной сети направлено 132,5 миллиона рублей. Из них на текущее содержание дорог 30 миллионов рублей, на ремонт автомобильных дорог 92 миллиона, на содержание обслуживания светофоров 2 миллиона рублей, нанесение дорожной разметки 6 миллионов, на приобретение дорожных знаков 1 миллион рублей. На реализацию муниципальной программы поддержки малого и среднего предпринимательства направлено в 2019 году 45 746 тысяч рублей. Расходы в рамках реализации муниципальной программы формирования современной городской среды на территории городского округа город Кумертау составили 66 миллионов рублей. В рамках реализации муниципальной программы модернизации и реформирования жилищно-коммунального хозяйства городского округа город Кумертау в сумме 273 миллиона рублей направленной на обеспечение устойчивого функционирования коммунальных организаций и подготовку жилищно-коммунального хозяйства к осенне-зимнему периоду в сумме 119 миллионов рублей. Гүлнара Иршатқызы білдәлеуінсе, 2019 елесіндә финанс менен эффектив идара итү хөдөмтәгендә муниципаль бюджет һәм автономиялы учреждениялар эшенең тотырыклы эшен тәэмин итү мөмкин була. Докладтан һуң онлайн тавыш бирү оештырыла. Бюджет тулы кимәлдә кулланылган икәнлеге өчен асык тавыш бирүдә бар катнашчылар да ыңгай тавыш бирде. Өйдә укырга ярдәм ит төбәк акциясе тәрендә Бердәм Рәсәй партиясының урындагы бүлеге күпбалалы алтәмнетелгән гаиләләр өчен компьютер, планшет һәм роутерлар йөй турында игълан иткән ине. Партия әгъзалары бунда үндәүдә игътибарһат калдырмай һәм балалар өчен кәрәкле гаджеттар ала. Искандарендар ғайләндә 7 бала, уларның 4-е мәктәп оқушылары. Бүгенгә балалар бар илдә кеүек дистанцион белем алуда. Был байтак уңайһыҙлыҡтар тыуҙыра. Сөнки ғайләлә барыһына ла бер яңы булмаған ғына ноутбук. Әлбиттә, барлыҡҡа килгән мәсьәләләрҙе хәл итергә тырышалар. Мәҫәлән, 11-нсе кластағы Стелла һәм 9-нсе кластағы Иосиф заданияларҙы мобиль телефон аша алып, шулай уҡ өйгә эштәрен башҡарып, уҡытыусыларына йүнәлтәләр. Ноутбук 7-нсе класта уҡыған Эрнестҡа тапшырыла. Ә 5-нсе класта булған Камила ҡағыҙ кейстәр аша уҡырға мәжбүр. Пришли как бы на дистанционное обучение, испытываем, конечно, сложности, потому что четверо все одновременно учатся. Старший сдает у нас ЕГЭ, учится в гимназии, младшие все остальные в 12-й школе. Второй тоже ОГЭ сдает в 9-м классе, остальные помельче, как бы 9-й и 5-й класс. Вот один ноутбук, который через раз работает, который старшая предоставляет младшему, сама в телефоне, как бы к ЕГЭ готовится. Проблемны хәл итү артынан Марина Андреевна мәктәптең социаль педагогына мөрәҗәгать итә һәм уны ишетәләр. Өйдә укырга ярдәм ит төбәк акция исектәрендә Бердәм Рәсәй партиясының урындагы бүлеге күп балалы аз тәэмин ителгән гаиләләр өчен компьютер, планшет һәм роутерлар йөй торганда игълан иткән ине. Партияның бындай өндәүенә тәү булып Рәсәй Федерациясының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров игътибар итте. Ясно, что у вас, ну, есть проблема определенная при учебе детей, поэтому вот я решил вот так оказать помощь. Так вот, передать планшет детям, чтобы они могли учиться, это было поддержкой. Это тоже. Спасибо. Спасибо вам за детей. Вам спасибо за поддержку. Зариф Закирулы планшетты Богдан Бадыридинов қала бүләк итте. Малай күп балалы ғайләлә тәрбиәләнә. Ғайләнең финанс мөмкинлеге сикле булуға күрә, уның үҙ компьютеры юҡ. Был, әлбиттә, дистанцион уҡыуҙы ҡатмарлаштыра. Хәҙер үҙ ваҡтында тапшырылған бүләккә күрә, Богдандың уҡыуы күпкә уңышлыраҡ дауам ителер тип ышана акцияла ҡатнашсылар. Я поговорил со своими помощниками, мы приобрели 33 планшета, и поэтому вот сегодня вот я был в Стелебашевском районе, в Федоровском районе, в Куйргазинском районе, вот теперь Кумертау. То есть мы раздаем вот детям, нуждающимся
малоимущим семьям, в первую очередь, это планшеты. Вот сегодня вот Кумертау мы сейчас раздали, честно говоря, но это надо было видеть, что вот как дети радуются, что я не приехал не зря. Изгелик башкару турганда үндөүгө башка бирдемресе партия агзалары ла кушула. Куп балалуу аз тамин этилген гаилелерде тәрбиеленген балалар үчүн бир нече ноутбукты кала советы депутаты Александр Цветков та тапшыра. Эстафетаны бирдемресе фракциянын рейси Алексей Сухачев кабыл ите. Ул 6-сы класс окуусу Денис Денисламовка планшет тапшыра. Я думаю, что вот это начинание, оно поможет нам предоставить возможность детям получить полноценное образование. И все-таки мы не дадим возможность упустить то время, которое они бы могли провести полноценно в школе. Окуучулардын ситтен туруп билим алуу май аягына тийлим давам этесек. Калала компьютер яки ноутбуктары болмаган аз тамилтелген гаилелер байтак. Үйдө окурга жардам ит деп эсимленген партия проекти бейтарап болмаган кишилерди окуучуларга планшет, компьютер, ноутбук бөлөк этип жардам этүүлөрү турганда курай. Хезде Карл Маркс урамы 24А ханлы йортта орунлашкан Бирдемресе партиянын орундагы бөлүгүндө күтөлөр. Муктаж кишилерге гаиле хизмет һәм халыкты социал яклоо министрлиги исимлиги боюнча азык-түлүк ыйылмаларынан турган бир тапкырлык жардам көрсөтүлө. Кумертау калаһында эш нисек уюштурулганы һәм бул жардам кимге тагайынланганы турганда келеси сюжетте карагыз. Халыктың үй изоляция режимында болуы менен бәйле башланған «Біз бірге бүтөресе» акциясы коронавирус пандемия осырында үлкен яштагы аз харакатлы граждандар һәм медицина хезмәткәрләренә ярдәм итүгә юнәлтелгән. Уларга дарулар һәм азык-түлек алып бару буенча илдең бар төбәкләрендә лә ирекмәндәр эшләй. Мәңгәрелгән партнерлар үзләренең хезмәтләре һәм товарлары менән ярдәм итә. Кумертаудың «Біздің хәстәр» волонтер штабы үлкен яштагы аз тәэмин ителгән кешеләргә бер тапкырлык ярдәм күрһәтү өчен 366 азык-түлек ыйылмаларын алды. Если рядом с вами или ваши родственники, это люди старше 65 лет, не поленитесь, позвоните по номеру либо 468-62, 469-00 и уточните, есть ли ваш родственник или же знакомый в данном списке. Может быть, его нет в этом списке. Но это не значит, что мы о нем забудем и к нему не приедем. Мы формируем дополнительный список таких людей, которые нуждаются в разовой помощи, и мы придем к ним на помощь. Кайхи вакытта бир бәлекәй генә изгелек кеше зур ниятләрдән дә күбрәк торалар. Штаб ирекмәндәре республиканың гаилә хезмәт һәм халыкты социаль яклау министрлыгы тарафыннан төзелгән исемлек буенча мохтаҗ кешеләрнең ишегенә тиклем азык-түлек йыйылмаларын алып барды. Все, можете забирать. Мы отошли. Спасибо, Дорогая. До свидания. Тяжело. После инфаркта я не принесу. Ладно, понятно. До свидания. Спасибо большое. До свидания. Мы чувствуем, что людям это нужно, что люди нуждаются в нас, они очень нас благодарят, желают нам здоровья. Видно, что вот такая искренняя благодарность, да, спрашивают зачастую, но на самом деле это все так серьезно. То есть мы для них, хотя мы в такой контакт не входим, соблюдаем обязательно дистанцию, но тем не менее почти ни один пожилой человек не отпускает нас без какого-то вопроса. Азык-түлек магазинына бару, яки сүп-сар сыгару башкаларга ябай һәм кадимге эш булып күренһә лә, коронавирус инфекция таралган шарттарда өлкән яштәге кешеләр өчен был гомерләренә хауф янаган хәрәкәт булып тора. Һәм без һәрберебез мөһим эш башкара алабыз, яңгыз өлкән яштәге кешегә ярдәм итеп. Бының өчен битараф булмаган кешеләр ирекмәндәр хәрәкәтенә кушылып, мохтаҗ кешеләргә изге эшләр башкара. Үткән шәмбе көнне Яшел Башкортстан акция бар төбәкләрне берләштерде. Әлбәттә, бу юл изге юлга әверелгән акция форматы үзгәртелә. Кала һәм райондарда яшелләндерү эшләренә тик коммуналь хезмәтләр генә ялып ителә. Туган ягына битараф булмаган кешеләр дә ситтә калманы. Кумертау калаһында акция нисек үткәне турында киләсе сюжетта карагыз. Үй изоляция режимы болуға қарамастан тормыш орында тұрмай. 25 апрельда Кумертау Яшел Башқұртстан Республика акциясында қатнашты. Бұл күнді қаланың түрлі өлештерінде 200-ден ашу ағастар ұлтыртылы. Өткен елларда өткерілген акциялардан айырмалы рәуіште, бұйыл бұл сарыла тек коммуналь өйішмалар хезметкерлері ғана қатнашты. Деревья сажаются исключительно силами управляющих компаний и МБУ ДОРом на сегодняшний день. Значит, сейчас мы находимся на улице Кончуринской. Здесь 120 сосен высажено. Сейчас в процессе высадки находится. Значит, также улица Брикетная у нас и улица Ленина. Между собой распределят 80 количество лип по посадке. Сейчас 39 на Брикетной и, соответственно, 41 еще дерево. В течение следующей недели будет посажено до 1 мая на улице Ленина на аллее.
Юкә һәм ҡарағай үҫентектәре Стәрлетамаҡ урман хужалығынан алына. Парк, сквер һәм урамдарҙы йәшелләндереүҙә юкә ағастарын ҡулланыу беҙҙең ҡалала инде изге йолаға әйләнде. Юкә ҡала шарттарында үҫеүгә бик бирешмәүсән, ныҡлы һәм һалҡындарҙы еңел кисерә. Матурлыҡ булдырыу өсөн ҡайһы бер кешеләр иһә үҙ изоляция ваҡытында өйҙә ултырып түҙмәй һәм бар һаҡлыҡ сараларын үтәп, ағас ултыртыу акцияһына сыға. Из соцсетей, значит, я узнал о такой акции, как «Зеленая Башкирия», и решил принять в ней участие, потому что это хорошее дело, полезное. И завлекло, значит, то, что потом в процессе, после посадки, нам придется ухаживать за этим деревом. Это приятно. Йыл әйләнәһенә йәшел 120 ҡарағай ағастары Ҡансура урамында ултыртыла. Ҡарағай ағастары эстетик яҡтан бик матур булыуҙары менән шахтерҙар биҫтәһен биҙәйәсәк. Бынан тыш, был ағастар һауаны таҙарта һәм сәләмәтлеккә ыңғай йоғонто яһай тип һанала. Дөрөҫ итеп улар артынан тәрбиәләгәндән һуң, ҡарағайҙар ҡала халҡын күп йылдар ҡыуандырасаҡ. После посадки, конечно же, они без внимания не останутся, эти деревья. Силами МБУ ДОРа будет обильно поливаться. Вот сейчас мы даже буквально в процессе посадки видим практически сухая земля, вне зависимости от того, что только что снег сошел, но тем не менее земля водой не насыщена. А вот после посадки следом приедет поливомоечная машина, будет обильно поливаться, и в течение всего сезона также будет производиться полив данных деревьев. Без внимания они, конечно же, не останутся. Коммуналь уйшмалар хедмэткэрдары ниндэй шарттар булуға қарамастан қаланы яшилендіру һәм төдіклеу үшін алып бара. Сөнки ниндэй вақыт булмаһын, қала һәр саҡ матур һәм таза булырға тейеш. Ательелар һәм шәхси тегенселәр битлектәр тегеүгә күсте. Был, әлбиттә, бер яҡтан бөгөнгә бик кәрәкле эш. Икенсе яҡтан бәләкәй бизнестың үҙенә лә ярҙам. Бар урындағы ателье һәм ирекмәндәрҙе битлектәр тегеүгә йәлеп итергә кәрәк. Һүҙ медицина түгел, ә дүрт ҡатлы марлиндан гигиена битлектәр тураһында. Был турала төбәктәргә йүнәлтелгән сәнәғәт һәм сауда министрлығы хатында әйтелә. Ведомство шулай уҡ төбәк властарына марлилы бәйләүстәрҙе тегеү өлгөләрен ебәрә һәм тейеш талаптар тураһында иҫкәртә. Шәхси тегенселәр һәм ательелар Рәсәйҙең сәнәғәт һәм сауда министрлығы тәҡдиме буйынса тегеү эшен башлай. Етештереү эшен әүҙемләштереүгә даруханаларҙа битлектәргә булған дефицит тә булышлыҡ итә. Самое время шить маски, кризис. Ну, решили попробовать, шили для себя. Ну и все, и у нас начались заказы. Сначала от частных лиц, потом от организаций. Сейчас в основном мы только с организациями сотрудничаем. Вот. Шьем многоразовые маски из 100% хлопка. Есть однотонные цвета, разноцветные, яркие, веселенькие. Их можно стирать, гладить и снова носить. 2,5 часа смело можно носить. Кто работает на организациях, у них получается 3-5 штучек в день нужно иметь с собой. Тағыла бір тапқыр, хоть медицина түгіл әгегені бетліктәрі тұрғанда. Олар стериль түгіл, әмә кәрәк болға оны өтік барымнан ішкәртіп бола. Бұнан тыш, бұндай бетліктәрді көп тапқыр қолланы бола, әлбітті юғандан хоң. Министерство бұндай бетліктәрді 4 қат марлинан тегірге кәңәш ете. Эске қаты фланельден болуы ихтимал, яки оның орнына башқа тұқыма қолланы мүмкін. Бәз мамық тұқып ехалмаған материалдардан. Мәсәлән, шәхси эшқуар Венера Иванова битлектәрҙе медицинала ҡулланылған махсус туҡымаларҙан тегә. Быға тиклем ателье тик мәктәп кейемдәрен тегеү менән мәшғүл була. Мы создали новую коллекцию школьной формы. Мы активно готовились к началу следующего учебного года тем, что выпустили новую коллекцию и думали, и все-таки мы надеемся, что она пригодится, но случилась такая ситуация, что появилась резкая необходимость, скажем так, потребность в защитных средствах, в данном случае в масках. Мы оперативно сработали в данной ситуации. Мы закупили специализированную медицинскую сертифицированную ткань. Мы сделали сертификат на наши изделия и начали выпускать маски. Венера Ивановна ательеһында 7 кеше эшләй. Тегеү эше конвейерлы. Бер сменала тегенселәр меңгә тиклем битлектәр әҙерләй. Бар республиканан заказдар етерлек ти улар. Акцияны һатыу көн һайын алып барыла. Бүгін бәләкәй ойышмалар һәм шәхси тегенселәрдә кейем ремонтлау һәм тегеү кәрәклеге кәмегән. Шуға күрә сәнәғәт һәм сауда министрлығының ательеларға битлектәр тегеүгә күсеү тураһында тәҡдимен бәләкәй бизнесҡа ярҙам тип тә әйтеп була. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.